Pehovelo nandi popi omufimanekwa omuholi nomulanduli gUunamambo Alexei Johannes. Ewa, apo ndei ketu nokambo ketweni kape season 2 ano omwoongeli omushingi woita. Ano omwoongeli omushingi woita. Yeah, okashangwa ku Alexei Johannes. Ewa, natu yeni etukulwa letu lotete. Ofuka okwa li ya tya filu. Oixwa okwa li i wetike eshi tai linyengifa omafo kokamhepo oko ka talala mboombo ka fa lela aka haka denge eendona nomakanda efimbo lokeengula nge tava aluka komawilo. Ovanhu vaNaupeta konima eshi va didilika kutya ofuka oya fa ya mwena, mwene wepunda Ondundumane okwa hovela ta ingida melaka lavo lOshindumi ta ti, Caicikonena! Caicikonena! Hano ta ti pendukeni vanhu vange. Efimbo olo aveshe ova hovela okushituluka nokuli keshe mengade vo tava ningi tuu omapupatwi. Onghoshi eshi ya ndunduma ngahenya otai ulike ya fa ya fya. Ile ongahelipi? Onda hala tu shuneni pomuti apa mwa lyata nditye apa mwa fiya Nhoki. Pamwe oya fya ngoo shaashi omulilo winya otau ulike wonime tai punduka. Shikwao, Nhoki oku na okumonika nongeenge pamwe naye eenimbe da nwina ko omeva a fa ooxekulu navamwaina. Opuwo ngoo nee ngaho hatu xupula. Kakele, oh, eenghoshi otadi mane po ovanhu odo, osho Ndundumani a lombwela vakwao. Natango ta twikile wo ta ti, Oku ohatu i kwashike tu li vatano, hano aame ashike, naKakola uliwe, Shimbili naMbadja osho yo ove Shokwi. Nye vamwe kaleni ashike apa. Ovakulukadi ameneni oohembudangele ovo, hano inava dja po nande apa, opo ashike ngeenge pamwe oku inatu ke shi pondola okwaaluka ko, shaashi oinima oyo tuu oyo ihai lineekelwa, nena vamwe otamu xupu po ngoo. Inatu efa omukopa u ka tende, ovanhu tu ka pwile po oshita twa fa ovapiya vomuku, ovapiya vomuka shaashi onima oyo Nditye eenima odo oda nyika oshiponga. Shikwao katusheni vali vahapu. Aveshe elaka lomukulunhu okwali ve li udite nawa lela. Ndundumane okwa fikama nokuli novamati ve li vatano ovo a tumbula opo tuu ngaho va ka shikule Nhoki. Eembalukutu ove di umbila peembuda nokuli omo mu na lela ominghongo tadi vema doo oda xuwa lela eewanga. Eshi va fika pomuti apa pwa dile venya tava li onghaku, ova didilika kutya Nhoki ke po. Tava hovele okutalaatala eembinga adishe nokuhovela oku mu ingida, Nhoki! Nhoki mipatiha! Nhoki mipatiha! Osho va ingida hano tava pula tuu kutya Nhoki ou li peni? Konima Ndundumane okwa Okwa mona omhadi yaNhoki, vo naMwoongeli nokuhovela oku i shikula. Kakwa li naanaa pu na oupyakadi shaashi omhadi okwa li ya yela nawa. Eshi va didilika kutya mboli nani ovanhu ova shikula ekondo, okwa li ve wete kutya mboli ngiika Nhoki apa e li osho ota ali ashike nale oshifitukuti osho va shikula. Shokwi ta lombwele vakwao ta ti, Oh, otwa ninga omafiku hatu xupu shodila. Oufitukuti oya pumba, ngeno okwa li ngaho haeshe omanowa ndee neembu, ngeno oshili osho. Manga ina mana okupopya ye Ndundumani okwe mu teta melaka ta ti, Eh, inatu ninga nghee eweelelo koima oku oko ku na onime. Hano ngeenge owa mono ngaho hatu ingida nena, ohatu ningeni ovakulu vonale. Hano natu endeni ashike hatu livambe. Ouwa nokuli okamhepo otaka di mouninginino ka finda oushilo, onghene nado itadi udu ngaho edimba letu noupu. Aveshe ova enda va mwena, tave linyovaeke, hano va twa omola. Omukulunhu Ndundumane oye tuu e li komesho, omanga va pwila mo ngaha vo ove litwa pendangalati limwe lomutundungu. Opo va hanga po eengweda da hakunana di li mbali odo adishe tadi holola kutya eendume. Omakakala oo okwa li lela a paluka, hano a toka ashike tootoo neembuda da tanduka da fa omake a tulwa kumwe, hano tadi holola nghene da li ofuka shoshili. Komunhu ohaikondo edi okwa li eendja. Tava pandula Pambalanangobe eshi lela la teleka eefa de lieta komutemo. Hano ondjila yomakondobolo oya kanghamekwa manga opo va denge omikopwingu edi. Efimbo eli manga tava denge eengweda Mwongeli naye okwe va uda shaashi okwa li ngaho tava ingida mokule. Mwongeli okwa li lela e wete a ninga elao. Onime okwa li tai mu nyenge okuyuva hano ke na ou te mu kwatele. Konima eshi a uda ovanhu vaNaupeta tava popi, okwa dja ko ndee te uya kuvo. Ava okwa li ashike va pwila mokudenga eengweda davo, hano imwe nokuli ove i finghola nale, paife otava kondeke imwe, ngolongo osheshi va uda omwoongeli e likolomona. Eenyule mokuuda omukolomeno ou, eembalukutu ode di ekelashi nokuninga shitika shiye, hano tadi ingida tadi ti Nghaubaha! Nghaubaha! Hano tava ti oshiluli, oshiluli. Mwoongeli eshi a uda ngaha okwa ingida melaka yoo lavo ta ti, Ahawe nghi fi oshiluli, ndee ame omunhu ashike ngaashi nye. Alukeni. Ndundumane mokuuda ngaha, okwa kala ofika nokulombwela yoo vakwao opo va aluke. Okwali lela shili va haluka neenghono konima eshi Eshi va aluka, Mwongeli okwa fatulula olweendo laye, apa a dja, naashi yoo she mu eta mofuka. Te va lombwele ngaho natango kutya Nhoki okwa dipawa konime, ashike onime oyo naye okwe i dipaya paife inava pumbwa vali okutila. Ovanhu vaHaikondo okwa li ashike va mana mo omesho, vehe na nande oo omate. Onghoshi ya fya, onghoshi ya mana po okudipaya ovanhu, oixuna yongaho. Ndee Ove owe i dipaya ngahelipi oove auke? Osho aveshe va pulila oshita. Natango Ndundumane ta pula ta ti, Ndaluka, eenima odo odi li mbali. Ei wa dipaya ondume ile onghadi? Mwoongeli ta nyamukula ta ti, Ei nda dipaya ondume. Ei yonghadi oya dipawa kongobe yomedi ei nda shikula kwali mofuka omu. Nayo opo ngaho i li penya. Aveshe ove na omapulo kutya ongahelipi mbela omunhu umwe ta dipaya omwene womufitu? Shikwao ongobe oi fike peni oyo tai dipaya onime? Tava pula natango kutya okwe i dipaifa lela shike? Opo omwoongeli a nyamukula ta ti, Onda longifa ashike omukonda ou, opuwo. Omukonda omu wete ou, ngaho otau ulike omukonda waye mekwamo. Aveshe okwa li lela shili va kumwa, vo itava mane okupandula Mwoongeli kwaashi e va mangulula. Ofuka ei, kombinga oku ihatu ende ko, omolwa eenime odo. Ovakulunhu novamwameme oko va fila oku. Ova yandja yo nombili kuMwoongeli eshi ve mu umba noikuti. Ovanhu vaNaupeta ovanhu veemwenyo diwa nande ve li mofuka. Vawa ve dule novanhu vamwe ovo twa idilila momaumbo etu ile ve li popepi nafye paudeko lomunhu womunhu. Mwoongeli ta nyamukula ta ti, Inamu pumbwa okutila, shuumbwa osha pita. Paife natu yeni ashike peenimi opo, nyee mu ka kwafe nge nokuyuva. Aveshe ova shikula Mwoongeli va finda oku ku na onime yondume. Neengweda ngaho nee davo mbali pomake ve di kwete momishila. Hano mwa kukuta nale. Mwoongeli te va lombwele ta ti, Ame keenghoshi oku onda pumbwa ko ashike oshikafa opuwo, unene tuu eshi shomidi. Hano nadi yuvwe fiyo lela okomitwe oko. Ko natango komhedi onda pumbwa ko ashike exuli, omatondo, ndee nokakola komaxu. Onghene eshi tamu i twatula, inamu ka twiyula nande. Kombinga yombelela onda pumbwa ashike oinyene, ile unene ngaho ombelela ei ya nyena nawa. Ikwao aishe oyo otai ningi yeni. Eshi okwa li lela shili sha hafifa Ndundumane nosheendo shaye. Ova ningila omafiku va tauluke osheti. Onghene ove wete epundo paife opo tali tembukile apa, vo ova li ondubu, ile eendubu. Ova hovela okuyuva nokuli. Ndundumani eshi ngaho va mana okuyuva ei yondume, okwa tuma omumati umwe opo a ka lombwele oonekulu navakwao aveshe opo tuu ngaho ve uye va lye nokutyapula ombelela yondubu oyo ye va kolonyeka noku va mana po oixuna yongaho. Hano nena ove na okulya ndee nokukwena. Eendubo edi ihadi kala po okupwa ile inadi kala po okupwa Mwoongeli ta kufa exuli ndee ta li koshipambu ngaashi naana a lombwelwa kuxe Kaambilili. Ndundumane okwa li a limbililwa ashike ina pula nande olwepulo lasha mokumona Mwoongeli ta li exuli eli inali pya. Mwoongeli natango ta lombwele yoo Ndundumane ta ti, Onda hala yoo mwa kwafa nge okushikila nge oshikafa sheeshi divadiva shaashi onda pumbwa okushuna keumbo paife. Kovanhu va Haikonto pokushika eembado ovo okapyoko. Hano Ndundumane okwa teta ashike oshiti shitalala diva ndee te shi taula pokati noku shi ninga oshivalati. Ye ota hovele okuxwikila nokuli. Moule wefimbo lixupi, oshikafa otashi liefa nale kushoovene, hano sha ninga shipu. Konima Omwoongeli okwa. Okwa pewa oshikafa shaye shondubu yomhedi. Mushikwao okwa tula mo ombelela yoshipepeti ndee nokulama kwokonima omo yoo kwa li muna oinyene, omatondo ndee nokakola komaxu ndee nokonima okweshi mangela komutengi nokuli. Okwa kondoveka yoo okamhunda koiti yaye meni muna epumba lomhedi. Oshikafa okweshi djala ndee ta djala yoo natango omukonda waye opo yoo pombuda e likambeka ombalukutu oshoyo outa waye. Ta lekele ovanhu vaNaupeta ta ti, Tjaihahan omusatau hano ta ti kaleipo ame handi shuna keumbo. Eenyule daUpaka nado tadi nyamukula tadi ti, Kaiketu seideha kaiseko. Oh, natu kenyoko. Hano tadi ti ondjila yoye nai kale iwa, otwe ku pandula unene. Mwoongeli okwa katuka nokuli a finda keumbo. Omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo la xulila opo. Ohandi ya ndi kupe okatendo kotete metukulwa etivali. Manga ngaa ovamati vomokambili ve li omutumba molupale va kondeka ondalu yaNelyanga, vo ovalikadi ve li kepata tava pilulwa naIndongo. Ove udite nokuli momukala womolupale tamu popifa. Omakondombolo aeshe okwa li a didilika kutya ondaka ya popifa oyaMwoongeli, onghee nee ova kala ve mu teelela, hano tave mu talele komutemo. Mwoongeli ngaho eshi ta mbaduka moshivelo ye ngeno ta tenheke omutengi waye pedu, vo ovalumenhu aveshe molupale ova hovela okukuwa nokuli. Vamwe otava ti onghoshi, vamwe otava ti oshiluli, naava tuu ngaho vovakulunhu voshiti shombe okwali tava punduka. Ova tila unene koshikafa osho sha djalwa kuMwoongeli shonime. Lo nedimba euya nalo okwali li difa omaxulili. Oilume ngaashi imwe ei yoshinangolo, yoonangolo nokuli nokulixuxwila okwali ye lixuxwila nale. Hano molupale omu okwali ashike mwa fyaala Ngangela voo naKadila. Ava ovalumenhu ava hava pange meefuka onghene ihava kukuma ngaho shapo outalala nodula tai uya. Mwoongeli ina popya sha nande okwa ya ashike ndee ta ende ongedi a finda moipundi yaxe nokupopifa ombwangela. Nokonima yokafimbo okwa dja mo molupale nokukatuka a finda mokalupale kondjuwo yainakulu. Namesho ngonwa hano ta ende lela ongeda. Wahakutumbula wa tokelwa? Mwoongeli ta popifa inakulululwa. Omwaka tai itavele nondaka ya ndjangumukwa. Heeno, ih, Mwoongeli waaluka mofuka mumati wange? Heeno meekulu onda aluka mo mofuka. Omakaya oye oo ngaha. Fimbo e li ngaho ota kufa mo epumba lomhedi momhunda yaye. Omufimanekwa, odo nee odo. Tati Mwoongeli omushingi woita. Iya, okambo kawa lela. Iyalo, owalofula udiobuka ile soft copy yokambo aka. Ino dimbwa okudengela nge konomola yongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex N Johannes ngaho. Eya ovo wa mona soft copy yoye wa mona ofula odibuka yoye ngaho. Tangi tangi, sha monafana omuti nomuti, fye nyanu peemati, atu ya tuu tu shakeni metukulwa eli eti metukulwa letu enya eli eti etivali moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa.